tema di tuhatta di persawarata di Borngino. Apalah di Borngino matutu naeng rang-rangan ni amata narasumber taringot tu tutup ni apang. Iya tutup ni apangon marmacam-macam do. Terlumubi tu para daton. Alai tabigema hatorangan sian amata narasumber amata opudepen sialoho opudepen boru siagian rap ma tapayutiut ma hatorangan ni amata narasumber saunari hupasahat ma tua mata narasumber opudepen mau lihat Parasmari hita peparada puta Raja Silai Sabungan seulu turpuk namar hoja kusilala hina bolak obar tu materi na di masa ni amata prologar nakin ima lakop ni apang manang jual lakop ya adorang so di patorak kami itu son dinggadora patorangon aka simbol-simbol na adong di pernguluta siganu pari ate amang ate mau lomar dalak kita di sada-sada dalan manang jalan raya sedong do rambu-rambu lalu lintas tadda kan adong do tadda mau lo tadda rumah sakit berarti jono rumah sakit dengi do mah mau lo misalnya gambar masjid berarti nadong maisi masjid sian majaha simboli ngata boto aha namasa ate song-song itu misalnya mulota bereng angka hobar balok tahun moro-moro berpakaian nabirong alok saha berarti berkabung berkabung mayate kan ini nuangin jadi dang pola di patorang doh majaha olam Amerik kita marhite-hite pemerengata ngata boto ahai isinai dah gitu mulai dokon mersua iapang jujung berarti mangalap boruni paribat manang boruni tulang takas kan ini nuangin jadi akka simbol-simbol deh ima simbol-simbol na ditonahon ni oputta si jolo-jolo tubuh na jolo alai di masa-masa sonarion nungga gudang kita manadikon akka lambang-lambang inon alani dihamu akka manami berhite-hite perjumpaan ta dok panoragi Bornginon taulah hommai ta implementasi homma di ulaun-ulaun para dato ate terlebih di tutup ni apang manang lakop ni apang nah tapi hutiuk mate molo tarida apang perjolo di hitalak Batak di ulau Sibuhauhaido ini saya dong di sinot tarida ise si hutiapang di pihak di Parana do tarida si hutiapang kan malah di pihak di Perboru parorot kan itu main jadi perjolo sahali sasitongna nama jujung apangon ditiki si malah si ulau di Jabodetabek ditiki napa tua hata dohot perhusipon ngapa jujung apang di sigan gitu kan kadang ngapa jujung apang di sinon pekok kamu mai totoa kan itu main pekon ai masih jujung apang si hutiapang di siulau Sibuhai di namuhai nauli mamuhai naringgan siulau ujuk sadarinai adro soborat tu bagas joron itu hatta mangudurhon anak doh boru ni huriai neng majalo paso-paso perbogasan
para pengazot jumolodo arong disi di patupa si buhay disi ungatarida si jujung apang si huti apang ate jadi takas ma disi taboto tarida ahado pajuhuti ni si ulau ni marhite-hite tutup ni apangi ate jadi mulu nasa lelengok kan berduk dus sudi asitakas ate tapai itu ihut jala buita to nahon bala buita tuturi to akka dongatta terlebih itu hita doaka doa tubutta nah maliak kita omma ate molo ditiki na makutia panginon lakop ni apanginon ragi hotang berarti menedahon pajuhutina lomuk manang namar miak-miak ate molo ragi hotang sorry boy do di katon boy Dekat. ya molo tutup ni apa gino si bolang berarti pajuhutina ya lombok ate si bolang pajuhutina lombok marang namar miak-miak jadi ngata boto oh lombok alam mo wangi roddo ala nga di lupa honon gabe dang bui binoto hado pajuhutini di siulaw ujugin ate alani mulai ma tatona honon ate terlebih kita pihak para anak molo kita pihak perboru boiro dokonota manang tuturiota raja di perboru otta asa sepaham ate molo ragi hotang pajuhutina berarti si semet ibulu nah si semet ibulu ate jadi onong tadokol lebu sitio natino tungan ate kembali tapaula ma tuhatan ajolo si semet ibulu ale tadokol si semet ibulu manang lebu boy urang ator tadokol si semet ibulu nang suku-suku lagi jala nunga tadokonon tapadaro dia ka piga-piga ulaw nang taulahon si semet ibulu itu tadokon ate masalah iboto lagi mana wajib dia tahu ala si ulah adat bolak kasih ulah adat dari iboto ka istilah-istilah sonon perlu majolo godang maja ate proses demikian nah molo tutup dia pangi ulos pinusan manang ragi hidup berarti pajuhutina silo matak mana gajah toba itu teh asing sianon si bolang ragi hotang ulos sadum ulos dion manang ragi hidup mungkin jagal hoda di dolok sanggul itu kan ada jagal hoda di bata di dolok sanggul itu kan ya mungkin ulos nasing di luar ni datu luon ate
manang na iba meso si tolo tuho manang na dia mau ima ka simbol-simbol te kearifan ni daerah ino te mulai dulu sanggol hoda do di son arong do hoda di bai pajuhutina ya ale molo di ulau di hitana balon molo hoda maniat hoda iba warna hoda di bata akka ulau nomor hadu mai akka ulau na menyangkut spiritual arong deh opoko sangado maniat hoda di bata akka ulau na julu mai berbau spiritual kate nah omat taringot tuson molo ditiki makuti si buahai manang ditiki makuti ditiki na patwa hata dohot marhusip molo ulau di Jabodetabek gona te mga te nah molo mangalak boruni tulang ditiki na pasahaton apang inon yung maswa di apang kan di jujung do apangi nah tarida isi sarup pada hotel molo si bolang do lakok ni apangi berarti pajuhutina lomo mana namar miak pasahat tamu ma sinamot indah dah gini pasar romai natai jujung kan dah gitu ibarat lakok nai gijang berarti lagi hotang oh berarti pajuhutina si bulu dah gitu baru ibarat muse pasar tamu ma sinamot sobani adat muna ina lagi na ijujung ina tau ibarat lakop na inon ulos na pinusahan manang ragido oh berarti silumatak manang gajah toba terhusido halawan leo namang nunga on gudang ditinggal hon akka generasi muda nuangin tapaula maun reposisi maun asetakas tai huton toran di opurta si jolo-jolo tu buat yang berhite-hite lakok ni apa dohot jual orang te amakate tar imarana perlu disol panorangion sia simbol-simbolon dagiro ngata boto bolo nuangin ora tabere ihuti apa ngino nang minoto ado nudo semar lakop unang molo tona dia putar ada natikas betul-betul do apa on dah gitu jujur on wangi diangkat nama perburu pindah karong nak komplain dari gabe lomo dan gitu dah komi gitu tapaulak matu ada naong di tonahon ni oputa si jolo-jolo tubuh. Ido arong rekop na kita kantor sekretariat Tanah Ulion tapaulang. Dang na asal na tapadokon mana ko padokonon daw. Memang ido to na di oputa si jolo-jolo tubuh. Marhite-hite lakop ni apang manang juali taboto. Takas taboto pajuhutina. Ate tiki na pasaton sobani ada soda bani uhum di bagasan apang marsua yapang idokon mengida lakok ni apang inon ngata boto pajuhutina ate tarsoni mamang na boy di patorak kami ate tung arong na kurang dasip manang kurang takas di panorangan nemion partikeno di pasar time Tuhamu angget berhite-hite masukan manang dia marpanukuk kamu boy rapita pamorahon pangatus yot tabi mau lihat tema partikeno di pasar time Tuhamu ya bakal bergerak dulu berbeda nggak mulai mau lihat tema ya. Jadi mau lihat tema itu di parfumata tung masalah suturo hamurot pai di peviti utak ka pakatayon nasohea ni bigi
mataringot tu adat Batakon. Memang hatani na tua nama tua mana dulu kotos sela budi. Ada nabi nukkan na barzolo si hutono ni menawar puri. Alai nunga beralih benuang zaman reformasi nuaeng. Buat mana dulu mertu kotos sela budi. Ada nabi nukkan ni barzolo nunga adung di pature-ture parpuri. Jadi untuk hal itu sifata sering do binereng para anak molo di patorang narasumber nak kengani harus mabuan apang do tutupnya asa binoto si tutupnya ahadu isini Pajutina. Molo no ngodang be nasong stop lesina hati tangarong martutut be di pasah matu sulo di hule-hule pareso hangu maninna. Oke, molo dihita sila sabungan, boy ma tateraponi dengan SOP. Alaya bawolo Roma na asing untuk berhadapan tu hita. Apakah mampu do hita untuk sesuai do SOP tay do hono tunasida? Apa perlu do kan? Asa gabe boy tong kembali. Bolo boy mampu hita tidak akan bisa kembali. Atas semua ini maksud. Mau lihat ya, Mak? Ya, mau lihat ya Mama Muda. Nah, kehore non. Jadi proses Mama Muda ada dua, proses revolusi dan proses evolusi. Molo proses revolusi ini proses cepat. Molo proses evolusi proses lambat. Jadi molo di kita do paparan do putta raja silesa bukan solo turpuk nomor hoja ku silalahina bolak. Terlalu kita naung di son mungkin ra boima proses revolusi. Are itu akka sopat dohannya maudai nakin margana asing do apakah bisa kita terapkan seperti itu dan tacah puri alai marhite-hite pabahenata magabi tiruan tu sida dan ino dan holan masalah inon adong piga-piga SOP ta naung ditiru akka marga-marga manang akka dongata takas do asal mertiga sita merdokon molo ulau taruh jual do ulau sadari dihami mebat tadi donangin ale molo alap jual do baru ulau sadari paula one do tiket tangga jalan kata terapo nih unang mundur kita di son unang mundur molo sahali kita mundur berarti ngamani suang akan nau ta ulaho di jolon son itu nang di kita di son ada kini ngani nomor hite-hite panorang yang mami dan itu marhite-hite lakop ni apa nginon sia mulai di na patua hata do marhusip dan itu nunga tarida sian na mulai si buha-buhai molorong si buha-buhai dan itu ngatarida di sini alena jelas molo natarida di son dapat jolalana di bulau dunwangin non arong na istilah sarapan arong istilah nasi buha-buhai dan sude margaun buktina na taulahon na baru kan si buha-buhai do mengudah imahitan dari modern land kan itu kan padahal ulahon taruh jual ali pagi do lagi do si buha-buhai kan jadi dang sarapatokan ate dus nirohani hasuhu taddo itu. Alai pada umum dan wanginon molo ulau taruh jual do inna itu kemasrapan. Dan itu ale molo on didokon kesepakatan bisa lama-lama nanti menjadi konvensi adat kebiasaan. Dan itu dilakukan berulang-ulang menjadi adat. Ain wangin ale dang boleh beta dokon taruh jual warna sarapan alap jual warna si buah-buah. Kalau taruh kode ngata langgar. Ulau taruh jual nadi baru tahu laut si buah-buah ini pagi do. Jadi pengetahuan ni on dan sudah majal wate alai tadokon. Molo dihami do paparan do punami raja silesa bukan solo turpun nomor hoja kulo ina bola. Molo ulau taruh jual dan didokon tikir tangga paula oni do tikir tangga ale mebat do da iulau nabalga gedung paksa kita sama ni terjadi lo sadari hitaro halaki bingung ala dak ya
Dakya di ulahon songori na gitu, kami na sida mengalah. Alana ulahon hutata, alamatta. Tato kalaki mengaturi alamatta. Morino kono sida usulup na sida, ya. Marlak ko mo. Ala kayo di ursa do ala mga manggagateme. Terus? Nasa yung may nagulo rin siya. Jadi molo yutot, molo emena masa di gaga ursa. Apuro teman to. Imara na boy batorang ate atong arong na naman bay. Ya, semua na menarik tuh hidaw nate. Ya, silakan. Jadi mulai ate mak di bapai. Ya. Jadi nama nukum mau taringot tu perjuhuti nasi seme bulu. Bulu di Simagajana kan diulah nujuk. Jojo tutu taparroahon perjuhuti nasi seme bulu. Kalau Masuk mah tutu laun marsi buah-buahi. Barang heado peni bereng perjuhuti nasi seme bulu marsi buah-buahi. Hoddo imalomo. No aing suku-sukuku ahdo lakopna. Hoddo ragi otang manang si bolang. molo Jadi nomor si buah-buahi perjuhutina lomok. Alai di Simangajana di ulah nujuk si semeti bulu. lambang di pesta ini atong dang nasi buah-buahi. Lambang di pesta dua. Lambang di pesta. Berarti kesimpulannya mau lo diulaun patu ahata ikut pasti do si bolang ahana. Iya. Lakop nate. Alana basah. Dah, belum kan belum patu ahata yang jelas do PA perjuhutina kan itu kan. Boy, ale kana nu ngarokian marhori dinding. Lo gabitu si mahana te. Iya. Kan itu angin. Kan ngata marhori peran ni marhori dinding. Justru hata na marhori dinding oto dibuat tuh dapat tua hata do perhusipon. Langsung do HP di aplikasi Iyalah. Olah ni dok malat. Iya, pasti. Dang na simbol ni na dibuat noda, simbol ni pajutina. Molo biasana molo ulau si buah do menggunakan marang patua hata, do marhusip antara dua do, penggodang lomuk, bulung di lopian, mana habing, molo adpen. Habing, dan kudokon, jangan habing doda, udah kasih kan habing di buan. Jadi ya amat tutup nion, amat tutup nion molo sebelum hilop ya. Kan isi dui molo pesta ujuk dak ya bulung di lopian, anak di pesta ujuk na pajuhutina si buah-buahi do, ada hulahon si buah-buahi, dang namar miak, dang lomuk. Dang lomok. Berarti tutup nion, kalau nama ada kerudung ni inat tay. Amboy. Dang boy soalnya. Ikati ya bang udah. Itu udah ekstrim. Udah terlalu ekstrim itu ate. Anak udah itu artinya udah terjadi intervensi di ranahnya lah kan ate. Jadi mau lihat Oh ya. sautik tu ang narasumber. Iya. Napata kasom mau. Ina huwida. Ya. Molo si hutiapang kan ibotona molo sedang naboruna. Ya. Sebetulnya ya ada batak nah ya hubereng. Sebelum borhat ditudu si hutiapang. Ya. Nunga jolo i pernah honon. Ya. Jala nah hubereng ison adong do malaman guarra. Ya. Laman ni naboruna. Ya. Ya. Koni do hubah-hubana. Ya. Alay isut ng adong beon. Ibat to mulai lam tergerus. Jadi sebelum di hutiap pangon, iko jolong lianot do laman-laman ni naborunao. Ya. Dot hubah-hubana. Ya. Laman-laman lah apa na loman na. Loman. Laman kuti kan. Do hoba-hoba na kan. Hubah-hubana. Itu sebenarnya anggoda ni batak napas. Ritus-ritus na. Oh lo. Iya. Bahwa ido tari ido no patakas. Ya. I pakatayo sa orginon. Ya. Butima. Jadi mulai tergerus. Molo arti adatnya putas jolo-jolo tubuh. Nah, sedang adong piga-piga na tergerus. Termasuk manakin tiki nama kutiap pagi dah gitu. Iloman-loman nih, lapis. Nah,
Paking inda ipakingi. Laman-laman na baru hoba-hobahon. Jadi tidak. Alari udah julu ulo sinon dang pola sampai songonari 10 pitu, 10 sada. Jadi betul-betul bermakna ulo sinon. Gitu. Jadi menonton isiro naga bisi tiapang kan jumbo lu di patu paha lagi ima tonggo saripe. Itu tuh mari tonggo saripe. Lakai sima. Molo piga na buruna ipilik ma. Isi tonggo saripe betong ditutuhon. Nah, dum ditutuhon non pada saat pelaksanaan so ni dokun dia bangun ima ditik nama jujung apangon ibae ma laman-laman na manang lapis na ningom ma asunang langsung tu si majujungi ido baru ihoba-hobai ma ihoba-hobai seledagi ido ate tasong di mana jolo ya binereng ate alen wanginon mungkin ra adong penilaian dihalak apakah itu berbau mistis atau animisme dinamisme dan pola di pamori di otak dan itu alana memang tikina marahainon merdongan hata-hata doi sembarangan ate gimana aku boto dah mungkin takas do ingot abang udah teh iyo along apa ira-ira lihat mantu tuh manukum majo tuang ata narasum ya ditiki mabuan apangon contoh isina ma lomo manang isina si seme ibu kita doa di bagasan apangon pasahaton na sada apa dua naking didok amang uda situa juanda di marsi buah-buai mabuan apang alang apa katanya di petua hata si seme ibulu lomok do isina dang mu kibonon na si seme ibulu tu si tu na marsi buah-buai kan lomok do isina ale di bayan ragi hotang do bayan na tutup na ima suku-suku dia memang udah ima tong ragi hotang do bayan na tutup na jadi mau marsi buah-buai ya, kan itu tong ya jadi HP sementara lomok di sini ya so lomok di sini lambang neon dengan itu oma dengan itu apang tutup dengan itu odang meredahun isi neon pajuhuti di pesta ujuk do melambangkan di pesta ujuk dan melambangkan misalnya salah masalah ini sian odo melambangkan tu pesta ujuk moloon dang na misalnya lakok non melambangkan isi neon dao molo masuk yapang do misalnya itu tuh pakai non urusan itu ibaga soal jagal horbo mah maksudnya melambangkan di pesta ujuk gede nah maksud itu ngomong tua itu pasahaton berupa apa ngodo pasahaton nah tapi isinya dang kan itu ada di bereng tutup non saya tutup non melambangkan di pesta itu noni berarti pajuti dan di pesta ujugi moloon pesta itu ate dang na tutup reno melambangkan isinya ino nama udah dao masih sama ibu ni jago. Molo sori do hatok do mati beron. Adong dame. Ya, ina mate. Adong dame. kita juga Abang udah, ya, abang udah apa keresar, ya, bayar abang udah. nah jolo terbegau emang guru nami molo setiap pakin adong tanggung jawab na Ya, imana ni hutina ina tanggung jawab na di Iya, tohori benar. mang nara Iya. na paduahon molo hita ngata bereng di ihutiap pang songo dia duduk na ikon hata hotok teman no tinet kina marhusi pen no ni enaking songo da duduk ni apangmu bari songo pajurin na
Berarti kan kebuka Sony itu, konaktif itu. Ya. Masa perlu bayi tak tutup Ya, nyapang ini. pas. Kehore tanggung Ya, jawab ya. nih si tiapang do nabi benih. Ah, Nah Juli wi talberia Sony. Jadi kan nami guna salpui kan opat orang rumah manguda teh. Opat suhiapang, boy manoni hutara manguda no video tay gitu. I pendukung belum tentu holanon. Ate nasa bula do pesta inon tanggungan dah dan gitu. Dengan ukuran ini non, otik me sedia me. Molo bisa lebel geri pesta, gua napi suapang no opat idukung. Ya gitu. Jadi tanggung jawab. Si bagi utang nih, mana do tahan bob nino. Iya kan, jadi nah, jadi suku-suku nama pada nakin nama udah. Bah, molo marfusi pita kon aktif mah itu memang tutup Oh nyapang. iya, tiki nama hori-hori dinding ini ya udah. Jadi, ada udah kon kesepakatan nang dihatai nang dapot akabu haro gara ipola ni nomor hori-hori tinggi ido dihatahot di napatuata. Bahas salah manutup lagi, salah betutup nah. Ala ni ido di sia adong akka nama nuturi dan gitu. Lapatan nak sinkron metong sejalan. Dan gitu. On ngalawan hori-hori dinding. Jumlah di kola sinamo dihatai nasing nainon. Dan dihatai ujungnya gabe. Kan ada pertanda tuh masa Iya, juro kan di konten-konten sebelum ada orang soon kan dulu nggak dipat orang keberhasilan di sana-sana pesta ujuk ditentukan dari keberhasilan sewaktu marhori-hori dinding. Nah timbul pertanyaan, bu itu gagal marhori-hori dinding bisa. Ale mau marhusip jarang itu gagal, kecuali kalau ada pengantin ini nawan prestasi dah. Dan itu susah dia melawan prestasi ya teh. Mau diapain? Berlaku mah doda. Mau si bawa nama dawa si namun nenon los. Mau si boru nawan prestasi 2 kali lipat gada. Nah, iya teh. Tasoni marah teh. Ate, alung ngatakas ate. Mau lihat mah. Lama tus mah hita teh amang ate. Mau lihat mah dihamu namang. Allah hamu marsi ajar. Allah hamu kita marsi tariasan teh makor kuna dinggan atau marsangka batuata marsangka mau putara jasilai sabungan marsangka mana kita peparanda putara jasilai sabungan solo terpuk namar hojatu silalahi nabolak horas marita Ora.